Санамжа һайхан таанай, зүрхэ улаан тогоонай. Дүлибшэл, дүлибшэл, дүлибшэл. Тэрэ шэбэ тэлибшэхэдэ, бурхад тэнгэриин айдалдаа, айдалдаа. Би улаан тогоон шатажа байна. Та мүльһэн һүүрэй үбшэн хабшуулдана. Холбоён нилэеэ утаһаар саашаа, тэнгэриин хүлиие абаа унтахаяа. Үбшэн һүлдэ һэрбэгшэд үнгэтэ үлгэн үзэгдэбэ. Ерэжэнэ, ерэжэнэ, ерэжэнэ. Энэ эхэ үндэр тэнгэриин хүгшэлые бэшэ гэмжэ, бурхад тэнгэриин харахагүй, хүнжэлые тайлаагүй. Би улаан тогоон шатажа байна. Та мүльһэн һүүрэй үбшэн хабшуулдана. Холбоён нилэеэ утаһаар саашаа, тэнгэриин хүлиие абаа унтахаяа. Һайхан дуулнаб? Гоё. Гоё. Сайн байна, хүндэтэ манай телевизор харагшад, мүнөөдэр манай айлшан, минии нютагай мэдээжэ дуунай зохёолшо, композитор, дуушан, человек с большой буквы. Дуу зохёохо дуратай. Дуу зохёохо дуратай минии нүхэр хүбүүн Цыдып Аюшеев. Сайн байна. Сайн байна. Аха, мэндэ хэлэе. За, ехэ баярлааб шамда. Намда студи соомнай ерээш. Хоёр үгэ манай телевизор харагшадта хоёр бэшэ нэгэ мэндэ хэлыш даа һайнаар. Бултанда ехэ мэндэ, сайн байна. Би Цыдып Аюшеев гэжэ нэрэтэй, дуу дуулаха дуратай, дуу зохёохо дуратай. Буряад нэрэ, буряад хүн зоноо, буряад Байгал далайе, бүхы буряадуудаа магтажа, хүндэлжэ, шагнажа, дуу дуулажа, сэдьхэл зүрхэеэ иигээд уярлуулжа ябахада гоё байдаг лэ даа. Сайн байна бултанда. Оо, за, баярлалаа. Вот иигээд һайханаар мэндэлшэхэдэ гоё байдаг. За, Цыдып, дуу дуулахадаа багаһаа дуулажа эхилээш или мүнөө һая эхилээш? Багаһаа хойшо дуулаха дуратай, мүнөөшье дуулаха дуратай. Тиигээд мүнөө нэгэ юм байгаа. Тэрэ дураш үлөөд байна ха, та? Үлөөд байна даа, тэрэ юм, саагуураа тэрэ юм гэдэг бэлэй. Дуу дууладаг хүнүүдшье гээд харахалаараа, дуу зохёодог хүнүүдшье гээд харахалаараа тэрэ саанаа юм, угаараа түлхэжэ гээд яагаад байдаг, түлхөөд байдаг гээд гаража. Дээрэхэ сабдагууд. Но, сабдагууд, бурхадууд, юумнай, түүхэмнай гээд юм бэлэй. Тиигээд хэлэхэлээрээ тэндэ иишээ тиишээ ябахалаараа всё равно гээд хүншни гээд шэхэтэй, тэрэ шэхээрээ шагнаха дуратай, нюдэтэй нюдөөрөө хараха дуратай, тиигээд хүлтэй гартай хүн, амиды хүн байна гү, тиигээд. Хашаг гэжэ. За, нютагшни тиигээд Аргата. Аргата. Манай Хурамхаан аймагай Баргажан голой. Тиигээд Хурамхаан Аргаташни шамда хайшан гээд, удаан ошоо байхалааршни хайшан гээд һанагдагаб, ошоод байхалааршни хайшан гээд һанагдагаб? Нютаг тухай хөөрыш даа. Хайшан гээд шамда туһалдагаб гээд шуу. Хэлэмнай. Хэлээрээ гээд зугаалхалаараа байдаг гээд, холын гүрэндэ ошоод, эндэ ошоод, но, байжа хэлээрээ һанагдаха гээд, зугаалдажа хүрэхэ, томоотортожо хүрэхэ, нюуртажа хүрэхэ, өөрынгөө юм дээрэ хэлэхэлээрээ. Директор. Мүнөө тэрэ даже Егор такси соо ябажа байхалаараа тэрэ нэгэ томооторжо хэлэхэлээрээ, оо, ямар гоё юм бэ, хэзээндэ тэрэ үгэ шагнаагүйб гэнэ юм. Тиихэдэ юу гэнэмни. Ну, в общем, досоошье гоё сургаал, досоо, но, досоо гоё тэрэ. Байжа байдаг, иигээд Хурамхаандаа гээд байхалааршни, тэндэ яадашма, илгарха һанаха тэрэ. Баргажанайхид ондоогоор зугаалха, Хурамхаанайхид ондоогоор зугаалха, Улюнхан, Хурамхаан, ну, в общем, тиижэ яаха. А эндэ ерээд байхалаараа всё равно нэгэ, ну, өөрынгөө зугаалхалааршни хуу нэгэн болохол даа гээд. А ондоо хэлэн дээрэ гээд зугаалжа байхалаараа гээд, Захааминтай, Жэдэйн, Хяагтын, Яруунын, ну, Агын хуу иигээд зугаалхалаараа. Ойлгоод байхаш хуу бүхы юумэ. Хоть хэрэлдэжэ байна гү, дуу дуулажа байна гү, зугаалжа байна гү, юушье хэжэ байна, тэрэ ойлгоод байхаш, тиигээд тэрэниие яахаш, шэбшээд, иигээд хэлээдэмни ойлгохо гэжэ. Ну, типа, именно иигээд буряадаар зугаалжа байхалаараа тэрэ ород хэлэ, ну, лишний раз яагаагүйгөөр, хэлээгүйгөөр, буряадаар байхада, буряадаар зугаалхам бэзэ гээд. Ну, юумэ бэдэшмэ, бүтүү гээд яахалаараа. Ну, ажал юумэ хэжэ байхалаараа, эндэ тэндэ ябажа байхалаараа. Даже хаанашье ябажа байхалаараа. Дуу бэшэхэдэшни тоже туһалтай. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тиимэ, тиимэ. Тэрэ дууе зохёожо байхалаараа, үгэнүүдые гээд би, ну, тагтирха һанахалаарнь тэндэ яахаш, да, интернет соо словарь юумэ бэдэржэ, энэшни яахаш гээд перевод хэдэг байна. Тиижэ тэрэ тэндэ, энэшни тиимэ ещё үгэ байдаг бшуу гээд. Хүлдэнь, юун дээрэ, Хэжэнгын, ну, танил хүнтэй занихаш, тиимэ, тиимэ үгэ хэлэдэг гү гэнэ, би гэнэ, тиигээд тиимэ үгэ зохёожо байна, тэрэ дуу зохёожо байна, болохо гү гэнэ, болохо, болохо гээд. Тиигээд тэндэ саашаа тиигээд алихан гаража ерэдэг лэ даа. Хүтэйнээ дуулажа эхилээш, где-то 5-тай, 10-тай, тэрэ саган? Зургаадахи класста һуража байхада. Зургаадахи класста, где-то 10-тай, 11-тэй болоно, но? Тиигээ. Түрүүшын ямар дуу бэшээш? Хүнэй иигээд юумэ бэдэшмэ, нэгэ юумэ. Период 12 жэлэй иигээд. А, тэрэ саг, аха. Но, тэрэ сагта 12-той гитара дээрэ наадажа һуража, нэгэ юун гээд хэлэхэ юм, именно цель, в общем, тэрэ. Наадажа һурахам бэзэ гээд. Нэгэдэхиһээ табадахиин бол тэрэ отличник байгаад, зургаадахидаа һуража байхалаараа гитара дээрэ наадажа һурахам гээд, учёбамни хажуушаа гараад, тиигээд зургаадахидаа, ну, короче, ябааб, богсоогооб. Ну, юун дээрэ. Һургуулида вообще, номоо вообще яагаад? Номоо хаягдаад, гитара гансахан тэрэ музыка соо ороод, дандаа. Тиигээд тэрэ кассетный магнитофон хуу. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тэрэшни тэрэ сагта һонин бо. Тэрэ кассетэ яагаад, ну, баня соогоо, тэрэ хотон соо эндэ тэндэ ороод, ну, хүнгүй байхалаарнь бэеэрээ бэеэ шагнажа яахаш, ну, проверка хэжэ, запись хэжэ. Тиигээд тэндэ бараг лэ байхалаарнь, аха, иигээд яаха байна, иигээд яаха байна. Тиигээд тиихэдэшни тиигээд гитарагүй, намда өөртөө гитарагүй, хүндэ гээд барихаш. Тиигээд хүлдэнь яахаш, ухаан соо шэбшээ байхаш гээд. Ну, тетрадь дээрэ бариад, иимэ аккордууд бии байна, телевизор юумэ соо хараад тэрэ, ну, юундэ бэшэ, музыкант юумэ яажа байхалаарнь, иигээд тэрэ нааддаг байна, тиигээд нааддаг байна. Ух ты, энэшни, ну, в общем, тэрэ перебор юумэ шэнги наадахалаарнь хайшан гээд яадаг байна гэжэ тэрэ һонирхохош. Синтезатор юумэ шэнги бии боложо байхалаарнь вообще юун, гоё байдаг болоо. Уже ехэ болоош сагта ямар дуун первый шамда ерээ? Һанаан соошни, наһан соошни, юусо вообще, тархи соошни ямар дуун гаража ерээ юм бии болооб? 11-дэхи класста лэ гоё дуун, ну, ямар дуун байгааб? Үгы, тэрэ 11-дэхи. А, тэрэ 10-дахи, тэрэ юун соо яагааб, 11-тэй байхалааршни, но. Улюнхаанда хэды ондо бэлэй, юун бэлэй, «Балдёр» гэжэ гурбан үдэр соо Эвенкийский праздник. Эвенкийский праздник, аха, фестиваль. Тиигээд тэрэ фестиваль болохолоорнь гурбан үдэр соо тэндэ яагаад, Курумкаа ошоод, автостанци дээрэ мүнөөхи автобус 6 час табиха ба. Тиигээд тэрэ нэгэ басагантай хоёр, ну, юун соо, помещени соо хэншьегүй хоёр байна. Би тиигээд нэгэ залуу, нэгэ тормоз. Зугаалжа тухай, яажа тухай гээд. Тиигээд тэрэмни намайе харана, ну, юун гэдэгшэм, нэгэшье вообще зугаалаагүйгээр, просто ойлгоноб тэрэ, хотя бы нэрээнь мэдэжэ абаха надо, хэн гэжэ нэрэтэй юм. Тиигээд, ну, бидэшни нэгэ взаимная симпатия друг друга. Тиигээд би вроде бы тэрэндээ нэгэ яаха надатайб, тиигээд хоюулаа байгаа, байгаа, нэгэ 2 часаа гээд юушье хэлээгүй, юушье зугаалаагүй, хүндэ ороно, гарана, ну, иишээ тиишээ. Тиигээд нэгэ харахалаармни тэрэмни, ну, тэрэнь автобуснь ерээ, автобуста һуугаад, тиигээд намайе харана һэм бэшэ, газаашаа гараад тэрэ, юун, тэрэниие харааб баһа. Тиигээд хүлдэнь юун бэдэшэм, нэгэ сожаление бэе соогоо тэрэ, бэеэрээ бэеэ эдишэхэ лэ шэнгеэр. Тиигээд аргатаа ошоод, ерээд ябажа байхалаараа тэрэ, именно тэрэ нэрэе хэлыш намда, наһанайм нүхэр болыш гэжэ. Тиигээд тэрэ юун соо, клуб соо ошоод, тэрэ как раз тэрэ синтезатор бии байгаа тэндэ. Тэрээн дээрэ мелодиин подбиража эхилээд. Тиигээд тэрэ мелодиин нэрэе хэлыш намда, наһанайм нүхэр болыш, тиигээд хүлдэнь саашань юуншни, купледүүдшни яахам, зохёохом. Тиигээд хүлдэнь олон хүнтэй дуулахалаармни, оо, ямар гоё дуун болоно, ямар гоё дуун болоно. Тиигээ хүлдэнь 2006 ондо юун болоо, Алтаргана болоо ондо. Алтарганада ерээд, тиигээд хэндэ, Чингистэй, ну, манай Чингис Раднаевта, Чингисмни олон, олон юуншни намда харуулха. Если аранжировка хэхэдэ, тэндэ тиигээд тэрэнээр тиигээд хээрэй, тиигээд хээрэй, аранжировка хэхэдэ, тэрэ дуунда собрать. Чингистэ мэндэ хүргэе. Сайн байна. Хүндэлжэ абажа байлаа. Но. Тиигээд альбом тэрэниие собираад, тэрэниие презентаци хэжэ, презентаци хэлээд, хүлдэнь шадаа даа, гастроль юумэ хээрэй, тиигээд бүхы юумэниинь хуу гансахан Чингисынгээ юугээр, харгыгаар. Тэрэ түрүүшын тоглолтошни 2009-дэ болоо шүү, Open театр соо, һэ? 2008-да. 8-да, аха. 2006 ондо иишээ ерээд, Алтаргана дээрэ участвовать болохомнай гэжэ, ну, хэнтэй тэрэ Вика Раднаева гээд, Виктория Раднаева гээд. Тиигээд тэрэнтэй шадаагүйбди, нэгэ юм, чё-то нэгэ юм болоо. Тиигээд тэрэ аранжировка хүүлэжэ эхилжэ байхалаараа Чингис тэндэнь тэрэ юу, нэгэ үгэ добавил тэрэ дуун соомни. Ну, шүлэгүүдынь хуу хараад, дуу юм шагнаад, ну, тиихэдэ тэрэ юун дээрэ, синтезатор дээрэ наадаад, подбираад. Тиигээд «Ямар һайхан бэ нюдэншни» гэжэ. «Бэ» гээшэнь, энэ «бэ» гэнэ юм тиигээд. Вот тэрэ «бэ» гээшэнь, в общем-то, Чингисийн, видимо. Хараад. Тэрэнь тэндэ тиигээд үгэнэ. «Ямар һайхан бэ нюдэншни», тэрэ юун, ну, по слогу, по-моему, юугээр торно шүү хоёроо. Тиигээд тэндэ үлөөд, и 2007 ондо тэрэ уже юун соо. 2006 ондо Бурятия соо ресторан соо диджейгээр хүдэлжэ эхилээд, 7 ондо полностью, ну, хуу свободно болоод, гансахан тэрэ дуунда аранжировка хэхэмни гэжэ. Тиигээд һанаа мүнгэ элдэб юм аранжировка тэндэ хүдэлнэ бэлэнэ, тиигээд танай тэрэ нютагуудаа яахаш, нүгэдэлдөө яахаш, тэндэ тэрэ дуу зохёо, тэрэ дуу зохёохолоор нүгэдэлшни шагнаад, танай тэрэ тиихэдэшни һая тэрэ смартфон бии болжо байгаа бэлэй гү, бэлэй, тэрэ Bluetooth-ээр основной гэдэг ба. Тиигээ. Тиигээд Bluetooth-ээр бэе бэедээ тэрэ телефон соогуур тэрэ первый дууншни тэрэ «Наһанайм нүхэр болыш» гэжэ ябаа, тэрэ «Уян нүхэрни» гэжэ дуун ябаа. Тиигээ тэрэ «Бурхадтаа» гэжэ ябаа, «Хурамхаан нютагни». Тиигээ тэрэ нэгэ альбом суглуулаад, 2008-да 10 мая юун соо, филармони соо. Филармони соо «Буряад орон» гэжэ юу, презентаци хээд. Тиигээд саашадаа мүнөө шуу 5 жэлэй урагшаа шуу ямар план байна? Хайшан гээд, юу хэхэ байнаш? 33 он болотор плангуудаа тэрэ гансахан именно дуунуудаараа ябахаб гэжэ, продюсертэй тиимэ договор заключаһан юм бэд. Тиигээд тэрээн соогоо, тэрээн саана зохёохолоор 300 дуу зохёогоод байгаа даа. Ну, в общем, хуу тэрэ юу, буляан болохоб гэжэ. Тиигээд тэрээн саана мүнөө тоолохолоор 295 дуун үлөөд. Тэрэниие хайшан гэжэ мулихa юм бэ? Байн, байн, байн булянабди даа гэжэ. Манай телевизор харагшадта тоже энерги үгы. Тиигээд энэ гоё дуун, тэрэ «Наһанайм нүхэр болыш» гэжэ. Нэгэ хоёр куплет дуулажа. Дуулая, дуулая. Аха. Һайхан намарай сагта һэбшээтэй үдэшэ, шамайе хараад зүрхэн соо шараймни буруута. Али дүтэжэ намда аятай найраа хэлыш, ямар һайхан бэ нюдэншни, яагаа сэбэр басаган. Нэрээ хэлыш намда, наһанайм нүхэр болыш. Нэрээ хэлыш намда, наһанайм нүхэр болыш. Үдэшын зүүдэ хараа, уйдхартай ябанаб, алихан һалхи татаа, алихан дүтэлнэб. Али дүтэжэ намда аятай найраа хэлыш, ямар һайхан бэ нюдэншни, яагаа сэбэр басаган. Нэрээ хэлыш намда, наһанайм нүхэр болыш. Нэрээ хэлыш намда, наһанайм нүхэр болыш. За, Цыдып, шамдаа ехэ баярлажа байнаб, намдаа ерээш, айлшалжа. Манай бүхы буряад арад зонһоо, бүхы манай Буряад ТВ-һээ шамдаа саашадаа иигээд олон дуунуудые, һайхан дуунуудые бэшэхыш. Тэрэ 295 дууешни иигээд, фүг гээд, нэгэ бүлэхэн бэшэхэ, бэшэхээр, аха. Бэшэхэ, бэшэхэ. За, баяртай.